Katong pung bapa-bapa dari sini, sini. Katong balong gandong, katong balong sudara. Katong balong baku kanal lai. Dorang ka Tanah Serang untuk cari kayu, buat kayu gereja. Sesuai sumber yang beta dapat, ini tokoh maupun pelaku, sekaligus pelaku. Jadi beta seng segan-segan untuk, dan beta tidak ragu dengan sumber itu. Di mana pada saat katong pung bapa-bapa dari sini ka sana, ketika dong tabang kayu, lalu dorang rasa potong kayu dia pung basar, menurut sumber ini dia bilang kalo katong badiri di sabla seng dapa lia orang yang di sabala. Lalu, kayu ini mo kas nae akang di steleng bagimana? Lalu baru gargaji. Kayu yang basar ini mo kas nae di steleng yang tinggi ini par gargaji. Dong seng mampu. Lalu kemudian dorang barunding, lalu dorang turun di kampong minta bantuan dari kampong. Pertama, dong minta bantu di Laala. Laala seng mampu. Minta bantu di Tana Goyang. Tana Goyang seng mampu. Dorang tambus minta bantu di Loki. Loki pun seng mampu. Dong seng tarus ka Katapang. Katong sadar, di saat itu Katapang terkenal jahat. Beta buka-buka sa. Sehingga dong seng barani ka Katapang. Lalu dorang bale ka Ariate. Minta bantu di Ariate, Ariate seng mampu. Lalu Ariate kasi petunjuk bahwa yang bisa karja kayu yang model itu cuma di Katapang. Dong seng barani. Lalu dorang minta bantuan satu anggota TNI pada saat itu, dia pung gelar, dia pung apa itu dong bilang, Butepra. Seng tau sakarang apa, Babinsa atau Danramil. Karena masa itu camat masih KPS. Antua yang kawal dong ka Katapang. Sampe di Katapang baku dapa deng katong pung bapa kapala kampong, Bapa Tahir bin Laambo deng dia pung tokoh masyarakat, dorang sampaikan dong pung maksud. Kebetulan pada saat itu di Katapang juga berencana untuk karja kayu par katong pung masjid di Katapang. Lalu kemudian dorang bermusyawarah, dorang karja sama-sama dengan catatan hasil dibagi dua. Siri punya par dong pung gereja, Katapang punya par katong pung masjid. Lalu dong karja. Beta seng parlu sampe di dong pung makang deng minum, seng, absen. Beta itu sa. Karja pung karja, ketika karja selesai semua, datang lapor di bapa kapala kampong Katapang, bahwa karja kayu su selesai, mari katong nai lalu katong bagi akang. Kapala kampong Katapang nai dengan dia punya tokoh masyarakat, nai. Liat itu kayu. Setelah sampe di atas bagitu, dorang liat itu kayu, antua kapala kampong parenta samua pulang. Termasuk masyarakat Katapang yang kerja pada saat itu semua diarahkan untuk pulang ke Katapang. Lalu sampai di Katapang, dilakukanlah rapat negeri. Pada saat rapat negeri, Bapak Kapala Kampung bilang, "Kayu di atas itu, kalu katong bagi akang, maka katong pung masjid tara jadi, dong pung gereja lai tara jadi." Bagimana? Kan katong ini tinggal di Tanah Seram. Dorang ini dari Pulau Ambon. Bagaimana kalau kayu ini katong kasi akang saja par dong? Masyarakat semua setuju untuk kayu ini diserahkan kepada katong pung bapa-bapa dari sini. Ketika selesai rapat itu, baru dipanggillah katong pung bapa-bapa dari Seri, termasuk deng itu Bapa Babinsa, Bapa Butepra tadi itu. Lalu disampaikan seperti tadi, bahwa kalo kayu itu katong bagi, kamong pung gereja tar jadi, katong lai pung masjid tar jadi. Jadi, katorang sudah biking rapat negeri, keputusannya kayu itu katong serahkan akang par basudara dong, bapa-bapa dong. Menurut orang tua, dengan serentak katong pung bapa-bapa itu dari Seri ini badiri manangis baku polo dalam haru. Tangis yang itu, keluarlah satu kata, bahwa mulai hari ini, Katapang deng Seri ade kaka. Katapang kaka, Seri ade. Dengan keputusan itulah, kemudian masyarakat Katapang pun menyampaikan kepada Bapa Kapala Kampong, kalu memang demikian, maka kayu katong seng boleh kasi di sini. Katorang juga usaha supaya katong antar akang sampe di Seri. Olehnya itu, bapa-bapa, basudara gandong dong samua, kalo ada yang tutur lebih dari itu, beta seng bilang salah. Mungkin batul lai di dia, tapi yang beta tarima ini beta pastikan dia batul karna dia ini salah satu tokoh dalam pengambilan keputusan di Katapang dan dia juga pelaku. Ontua pung nama Bapa Abdul Gani Sangaji. Itu orang Katapang samua tau. Jadi, Katapang deng Seri ini bukang barunding bagimana katong angka ade kaka dolo, katong karja kang, tidak. Barang ini dia bajalan secara alami. Bukan katong barunding lalu cek. Olehnya itu, maka mulai dari sakarang, apa yang orang tua-tua su biking ni, katong cuma jaga akang saja. Katong cuma lanjut akang saja. Kanapa? Katong tidak akan mampu sampe zaman modern apapun, dia tidak akan mampu biking seperti yang ini, seng ada lai. Seng ada lai. Olehnya itu, Bapak Ibu, basudara dorang semua, dari tempat ini teristimewa par beta pung basudara dari Katapang. Katorang yakin bahwa apa yang terjadi kemarin itu merupakan ujian par katong, bahwa katong mampu ka seng tomba satu omba ini. Karna di sini ada istilah tiga omba. Ini gelombang saja. Omba pintu kota itu dia bilang omba bahela. Omba panjang dia bahela. Tapi tiga. Jadi kalo katong mampu tomba omba satu ini, insya Allah. Hanya beta mau bilang par katong pung bapa kapala dusun Seri, kapala dusun Katapang, karna beta cuma mewakili. Bapa-bapa samua yang hadir di sini, bahwa barang ini kita tidak bisa buat hanya sebatas bicara. Harus katong buat sesuatu yang bisa menjadi peninggalan par katong pung generasi-generasi yang akan datang, yaitu prasasti harus dibuat. Dan Supaya jangan dia hilang atau katong lupa-lupa, kan katong manusia itu suka lupa-lupa. Mari katong tentukan barapa taong katong biking sakali. Supaya barang ini, ya. Kalo memang katorang samua setuju, sesuai dengan awal mula terbentuknya Angka Sudara ini di Katapang, maka prasasti pertama harus dibuat di Katapang. Betul? Demikian, kurang dan lebih beta mohon maaf karena kekurangan beta selaku manusia. Kalau memang itu benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah.